Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bang, kirain kagak ada orangnya kali, sepi banget, kagak ada yang jawab, Bang. Orang tidur. Ketok pintu dulu, Bang. Hah? Ketok pintu dulu. Emang apa pakai kacamata itu? Romana abis Mata lu kena jering apa? petasan kali. Bang, jambu kelutuk dari pasar Minggu. Warnanya merah udah pasti matang. Iya. Mata ayah ngantuk lama menunggu. Saya pikir abang sama rombongan kagak jadi datang. Oh, mana urusan ah? Kagak mungkin nggak jadi datang. Bang, beli pepaya pilih yang matang. Kalau masih ada sisa pada kejemur, Bang. Kalau di hari saya nih sama rombongan kagak jadi datang, urusannya Bang Oki bisa nyebur sumur. Ya, Lah lantaran dia bakal nyesel seumur umur, apalagi urusan pernikahan kayak begini, Bang. Gorong-gorong, Bang. Iya. Kan ibarat orang Betawi, Bang, betik sawi pilih yang matang, bijinya sempal, air lempar. Kalau orang Betawi mah pantang dia kagak datang, apalagi udah janji pantang dia ikat. Oh begitu. Oh, nggak pantang ikat janji, Bang. Hebat bang. Bang, kayak gelondongan dari Kemeri. Bang Mahfud yang jadi penjualnya. Abang sama rombongan pada datang kemari. Saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi belum tahu, Lah Bang. kagak tahu. Kita. Tahu, Bang. Tahu, Bang. Kasih tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Lalu bukan lantaran ada perawan yang ada di dalam, nggak mungkin Bang Oki sama rombongan datang kemari, Bang. Oh, lantaran datang perawan. Oh, masa nenek-nenek dia kemari, Bang. Janda banyak di sini, janda mau janda. Janda mau nggak? Banyak. Kalau kayak Ayu Ting Ting mau, Bang, katanya. Ya kayak Ayu Ting Ting mau ya. Janda. Bang, burung nuri terbang di awan. Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Lah burung tangkep. Bagaimana? Ya burung ditangkap ya. Makanya. Abang sama rombongan kesini lantaran perawan. Emang di kampung abang udah ada yang cakep? Sembaringan kalau ngomong ya. Sembarangan. Sembaringan, sembaringan. Emang burung nuri jangan ditangkap, mending dilepas neplok di atas dahan, Bang. Jadi Bang Oki datang kemari bukan lantaran di kampungnya nggak ada perawan yang cakep, Bang. Tapi lantaran tuh Neng Indri katanya yang udah kagak tahan. Iya. Indri, Indri, Indri. Bang, beli lemari. Nggak salah beli lemari. Tapi sayang, kagak ada kuncinya. Kagak salah abang datang kemari. Tapi sayang, Neng Indri udah ada yang punya. Wah. Iya. Gimana urusan ini? Ini masih buaya ketinggalan. Ada buaya. Bocurut. Gua kirain anak toke kali, Bang. Mau aku kita joget Ayo, ayo bang, jadi jajanin, jajanin. Toke aja. Jadi udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya nih, Bang. Jadi Udah, nih. Udah, tolong lima. Lawan! Lawan! Orang sawan lu. Bang, jeruknya kuburan Cina, kuburan Islam Bang Oki ngajiin. Biar kata tuh Neng Indri katanya udah ada yang punya, tetep Bang Oki maksa minta dijadiin. Oh, jadi maksa minta jadiin. Maksa, Bang. Udah sakti banget kali ya. Pokoknya Bang, kagak bakalan mundur. Begitu jadinya. Iya. Bang, orang laki ganteng pakai kokonya. Pakai pangsinya paten di atas pakai kenya. Kalau emang abang sama rombongan udah tahu sama resikonya, saya pengen tahu mana pengantinnya. Mana? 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 Coba lihat. Mana? Ini pengantinnya, Bang. Iya. Gua kirain bambu petung. Ini jenglot. Bang, ke Pejaten jalan kakinya, makan sekuteng dicampur bakpao. Kalau mau tahu yang mana pengantin lakinya, no Bang Oki yang ganteng kayak Sony Wakwau. Bapak mama ayah dong kita kita bang. Kalau gue dulu orang lah. Buset. Kayak gue kenal orang. Kampanye. Kejauhan mainnya. Mati. Bang, ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Nih ayah punya petang pintu kagak izin masuk sebelum abang penuhin syarat dan rukunnya. Oh jadi kalau masak ke kampung sini Masuk, masuk. Masak seperti itu. Emang lapar lo? Bukannya lapar bang, emang belum nyarap. Udah sarapan sekarang. Emang tukang minyak membawa surat. Surat dibuka isinya si Yasin bang. Berapa banyak abang punya syarat? Satu persatu tolong jelasin. Oh, jadi lu udah siap mas syarat-syaratnya? Siap bang. Oh, ada syaratnya kemana-mana juga. Siap. Lu marah-marah sama gua. Pakai dibagi semalam maksudnya. Baik, lu habis makan dagingnya. Hah? Makan dagingnya. Kok tahu sih abang? Kok mulut lu buat tai ayam? Jauh amat. Ebang punya tanah, tanemin sawi, badannya basah habis mencangkul. Ebang nggak sempurna jadi orang Betawi, kalau nggak bisa ngaji memang cukul. Bye-bye bautnya kendor. Gue ngeri tadi duit gocapan jalan ngeri. Oh jadi cara pertama bisa ngaji, yang kedua bisa main pukul. Kudu. Urusan ngaji nggak usah pakai ditanya. Iya, jangan usah tanya, bisa. Bang Oki mati malam juga di musola bang. Ngapain? Emang tidurnya di musola. Cicak musola itu mah. Dia apa di sono guru TPA bang? Ngapain? TPA. Tahu nggak? Ngapain? Guru TPA. Ya, apa TPA itu? TPA tempat pembuangan akhir. Aja aja. Pakai sampah mukanya. Bang bulan rawah jangan dihitung-hitung. Baca rawi kudu pelan-pelan. Malu jadi anak Betawi sama arwahnya Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan Bang. Tuh. Bisa Bang. Iya Bang. Udah jago banget apa? Gua takut dicontek Bang. Bang beli dodol ke situ babakan. Dodol dibeli pakai duit gobangan. Biar Abdul jaga punya saya majikan. Saya pengen Bang Oki buka ambangan. Buset pengantin kudu buka Itu jurus. kudu, buset. Buset, pakai baju begitu Bang. Mana? Pakai buka jurus segala. Bang ke Tanah Abang jalannya lurus, pulangnya beli nasi rames. Kalau di hari dia dipaksa buka jurus, kasihan Bang nanti malam pertama dia bisa lemes. Oh begitu. Iya Bang. Minum jamu, minum jamu. Jangan Bang, kalau jamu nggak seberapa efeknya Bang. Apa, apa? Mendingan tisu mejuk jadi kebal. Kalau jadi kebal. Ada bang. Ada. Bang, susu pulang campurin to. Manjur, manjur. Kagak. Habis. Pingsan. Sekarang mah begini aja Bang. Buat Ya. apa Bang Oki udah bawa jago-jago? Iya dah. Yang ngewakilin Bang Oki biar bisa duduk di pelaminan. Bang. Boleh. Nih, saya kenalin Bang jawaranya. Mana? Ada Bang. Mana? Nah, di pinggir rawa banyak pohon palem Bang. Heeh. Loh, di Ciputat lagi pameran busana. Nih, saya turunin jawara yang ngirip bintang film Bang. Biasa jadi ustadz di film Susana. Bang, liatin Bang, jurus Ya Bang, pakinya aja sorban. Dulu bang. Ini orang udah buat tanah nggak pernah dikasih. Jangan begitu, Hakim Damsik lagi muda. Ayo liatin jurus gua, Bang. Tunjukin dah. Iya, udah tunjukin. Tunjukin, Bang. Udah segini aja, Bang. Cukup, Bang. Cukup. Coba gua lihat nyontek. Woi, dukung. Injek kapan kaki lu? Mana susunya? Juragan Empang. Udah Bang, katanya Bang, segitu doang. Bang, ke Tanah Abang jalannya lurus, pulangnya beli ayam penyet. Segitu banget punya jurus, gua kirain topeng monyet. Tukang monyet, Bang. Bang, ini bukan topeng monyet. Orang hutan. Bukan. Ini bosnya topeng monyet. Sembarang orang kaya nih, Bang. Gimana punya topeng monyet? Tahu tuh. Bang, jadi lu yang mau lawan gua, Bang. Bukan Bang, gua yang lawan Bang. Lu, Iya. Anak Kodok begini nyelon lu. Eh bang, Ya. Ini bintang film kayaknya. Ayo, ayo, bintang film. Eh bang, udah, udah. Iya. Bang, bang, tadi bilang udah. Wes Subro. Eh bang, lu jangan jadi misal aja dari pagi sampai malam. Kering nih. Udah banyak cabe-cabean nangis aja ngeliat gua kayak bintang film. Eh siapa bang? GGS. Saiful Jamil. GGS nih. Eh, Cesa itu GGS. mah. Ya gendut-gendut sialan. Beli apa katanya? Saiful Jamil. Siapa Jamil? Bukan nih mah. Musuhnya yang subur. Eh bang, ada siang, ada malam gua beli ikan di Rogep kol. Biar kata tampang lu kayak bintang film lah muka lu kayak tatakan ompol. Lu pempes bocor apa kagak nih? Datang dong sembarang lu kata bang. Eh bang, beli ikan cowok gempol, naik kereta nggak pakai celana. Biar kata muka gua kayak tatakan ompol, bini gua kayak Nagita Slavina. Yang mana itu? Bang, lu kenalin gua bang. Ya. Kempes Perindu, eh Kempes Gunawan. Yang gantiin sejabotabek, Kempes Gunawan keren mempesona gendut tapi menawan. Potongannya ke tuang cakwe. Gunawan. Ini gua gocap udah dibungkus. Manten ten. Udah bang, jangan pakai lama. Bang, itu aja bang. Keluarin jurus pukulan lo dah. Oh, siap. Lawan nih, lawan gua. Pantun lagi kan nih? Udah terus. Pantun boleh. Boleh ya. Pantun lagi nih. Iya. Lupa. Goyang dulu, lanceng dulu ini. Eh bang, jalan-jalan ke Melati, ya mulus buat pikulannya. Oh gitu. Tuh banyak jawara gua bikin mati, ini dia jurus bukannya. Bas, bas. Keselin lu mukanya lu. Apa bang keselin bang? Bang. Bebek bang, itu no, weh. Marah pakai sepatu. Apa yang dikata? Apa dia kata nih? Yang bebek bang, ya bang, aja bang, kasih ke cewek bang. Enggak bang, ya jangan banyak ngomong, jangan banyak cincong, jangan banyak utang. Baik. Ini hari kita tentuin siapa yang muncul atau duluan. Siapa yang nyata duluan? Oh begitu. Ya. Jadi lu mau tahu Tang yang tang duluan. ting ting tung tung tung. Eh bang, ke pinggir rawa. Ke pinggir rawa jalannya. Pulangnya lo semanan. Ah. Eh bang, lu mau tahu yang namanya jawara? Nih, lihat gue punya permainan. Gua udah kuat, bye bye. Saweran aja Bang, bang. eh bang. Weh, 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 nyabar, nyabar. Hei, gua mau nyelengin kecelengan monyet. Sawer. Weh bang dari mana itu? Majikan lo. Majikan gua malah lagi nukerin berat ini. Mudah-mudahan aja cemana nih gua. Tenang, Lihat tuh, bokeh di ngerokok no. Gatel kali. Rogo. Bang, ya. Bang, tang tang tang, ting ting ting, tung tung tung. Tang tang gua banting jadi luntur. Buset, kok jadi luntung. Oh, jadi begitu bang, lu banting gua bang. Ya, ya. Oke, kalau gitu. Yang kesurupan. Eh, macan gua udah dijual. Macan gua udah dijual. Buat beli motor. Motor. Alhamdulillah. Weh terusin. Buat bayar motor lumayan. Weh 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 ini kenapa? Aku udah banyak duit gua mah. Semua amat. Gila. Di luar batang ngadang. Weh. Dari mana nih? Ini mah penonton bang. Majikan gua belum. Rame-rame belum ditukerin. Tenang aja. Ya bang, udah ya bang, lu punya kemampuan bang. Keluarin semua kemampuan lu bang. Gak tahu bang. Aduh. Betotan ini. Ayo, Bang, Bang. Bang, Yuk. sebelum lu gua habisin nyari, Ya. gua punya penawaran buat lu. Tawaran apa itu, Bang? Wah, ada oksigen, Pak. Gua punya penawaran buat lu. Apa itu, Bang? Lu silakan pilih mau pukulan tangan kiri apa pukulan tangan kanan. Oh, tangan kiri apa, Bang? Rumah sakit, Tangan kanan. pasar malam. Malam. Semalam. Pukulan rumah sakit, pasar malam JB, PA. Pasar belum JB. No, yang lagi dua no. Apa ada yang andong? Bang, lu banyak-banyak ngomong lu, Bang. Kang Bubur, Bang. Kasian, Bang, tuh. Juragan gua mau masuk, Bang. Baik kalau begitu. Kalau udah siap. Habisin. Habisin. Udah malah. Wih, aset kayak di film-film ya. Promosi. Iya. Begitu. Terus. Ayo, Bang, terus, Bang. Dan, dan. Lu menang ganteng doang lu. Masih ada, Bang. Eh bang, ke jalan utama makan sayur gudeg. Gua beli arang dibungkus pakai terpal. Tadi yang pertama emang rada-rada budak bang. Ini gua turunin yang kedua rada-rada kereng kayak black opal. Emang apa lu ada kaleng, Bang? Black opal. Tadi dia kata apa? Kata budak. Dia pokoknya budak. Habis. Banyak yang ditabokin bini. Bang, lu polos banget bang. Ceplosan. Lanjut, lanjut, lanjut. Jempol. Udah. Gua garis dulu batasnya. Situ aja jangan bari-bari. Eh bang, sembarang lu kalau bicara. Apa tuh lu mau pantun? Emang kerang bukan sembarang kerang. Biar kerang banyak dicari. Biar kata kulit gua kerang, tapi bini gua kayak Yasari. Gua kata bini gua kayak ponori. Ya. Jaga rumah. Kapan lagi kalau bini, Bang? Iya, mumpung ditonton. Iya. Mana jawaban bang? Mana Bang? Yang mana? Ya, yang begini tuh. Dulu bang. Apa sih? Tadi gua denger ada yang manggil gua. Siapa? Tapi ada wujudnya. Buset, Roman. Wah. Jangan begitu, nggak ngeliat apa, udah mengkilap banget ini. Opal kali. Bang, bang. Emang ada di sono nggak ada jawara lagi apa bang? Lihat. Udah ini udah impor bang. Dari Afrika. Nggak ada lagi udah. Eh bang, lu siapa? Gua. Ya. Lu nggak tahu siapa gua? Siapa? Dia nggak tahu. Siapa? Lu dengerin, pasangin kuping lu baik-baik. Ya. Bandara punya gua. Kaya. Ini kaya. Pom bensin punya gua. Soman lu tahu. Terus apa lagi? Jalan tol punya gua. Bang, nenek-nenek punya siapa? Bandara punya dia, jalan tol punya dia. 2000-an di pom. Modal bang. Kaya banget ah. Entah dalam tanah punya gua. Dalam tanah. Bisa jalan Yang naik. Leluwe bang. Cacing. Udah dah. Dah. Lu keluarin kemaluan lu, kemampuan lu. Ayo, awal deh. Ini jawabannya bang. Iya, siapa lagi? Ya. Bang, ke pinggir rawa beli alu. Ya. Beli alu di pinggir rawa. Iya. Iya. Pinggir rawa juga sih bang. Bayar rawa mulu di tadi ya. Pergi berkencang membawa koko. Iya. Jangankan lu jawara. Ya. Macan bisa juara. Buset. Wah. Bang, main. Ada yang siapa itu? Dibrung aja. Ayo, masih ada lagi Bang. Sakit juga lu bang. Ada lagi, Bang. Sakti. Sakti. Bang tanya Bang, dia mau ngapain kemarin? Oh iya dah. Jadi gini bang, gua mau nanya sama lu bang. Ya. Lu sama rombongan kemarin mau ngapain? Jadi lu kagak tahu? Kagak. Mau bawa juragan gua ke persaingan. Persaingan? Iya. Pelaminan bego. Kenceng banget. Munduran, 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 Bang. Gua yakin, bayaran gua kocak. Urut 60.000. Kurang. Nombok ya? Iya. Bayarannya kocak, saweran 200. Oh jadi lu kemarin mau ngapa nganterin mati? Iya. Woi, jangan gagap. Masya Allah. Lama. Wah, baru kocapan. 4 kali baru mundur dia. Jatuhin bang, jatuhin. Hah? Oh, senjata. Jatuh. Apaan lu kalau gua di sini? Bang, bayar berapa? Bang Joko. Waduh, Pokoknya keselin. Woi, bukan kagak di SD lu mau lawan. Buset. Bang. Ini hari gua nggak tangan songsong, Bang. Songsong. Ini hari gua nggak tangan kosong. Ya. Ini hari gua mau senjata. Senjata lu. Eh, mikir, mikir, Gua mikir. bukan senjata gua. Mata lu melotot. Iya, Bang, Bang. Bos, ini mah bukan senjata golong. Punya pusaka. Lu liatin aja yang mana. Satu ilmu, satu guru. Iya. Jangan kita menganggap. Gila, Bang. Manggil, manggil, manggil. Panggil yang subur. Ya, dimirip. Itu mah jentong mak gua itu mah kagak. Orang kena cari. Asli, asli, asli. Masa itu? Bang, bang. Bang malu ya. Susah bang, mau diangkat susah. Jago belum nyarap dikasih. Belum bang. Gua kesanggup. Kenapa? Keteknya bopel bang. Jadi kalau bukan baju bukan. Ayo bang, mana lagi jangan pakai alasan. Ada lagi nggak jagoannya bang? Mana lagi? Ini kali ya. Mana lagi? Ayo lu maju giliran. Gua bayar mahal-mahal buat apa lu? Diem aja. Bang, yang kekeran apa kalau bawa jago? Makan tuh. Bagus nih. Ada lu. Ayo, kalau cemara batangnya lurus, ketiup angin dia bergoyang. Lu punya jawara kayak begini kurus, ntar dia ketutin bisa meriang. Eh bang, jagoannya udah kesohor di kampung hutan. Kampung hutan, kampung pulau bang. Gitu bang. Iya. Jual nama juga. Pulau Harapan Indah, adanya di Menteng, Kelurahan Cengkareng Barat, Kecamatan Cengkareng. Wah, elah lengkap. Alamat ada di bawah ini. Iya. Nomornya ada. Ayo deh, bang, ayo bang, lawan bang. Silaturahmi jangan cuma lebaran bang. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Jadi ini main pukul, kalah menang nggak jadi ukuran bang. Yang penting kita jalin persaudaraan. Ayo bang, salaman dah. Ya, salaman bang. Kuat. Waduh. Musik weh. Musik. Asik. Ya. Tangan kiri bawa pelita, tangan kanan bawa pikulan. Ini hari gak usah banyak cerita. Begitu. Kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Wah, Emang bang. habis sih bang. Mampus lo. Patahin lehernya bang. Nyari mampus lu bang. Sangin, bang, sangin. Tantangin bang. Tantangin. Gua gak bakal tahlilin lo mati. Tenang bang. Kita bang, buka pintu aja dah. Tenang bang. Tenang. Kalau misalnya lu mati, gue tanggung jawab. Gantiin. Gantiin. Dari hati banget. Dari hati. Udah bang. Bang, boleh lanjut kagak? Biar berantem, biar lu lancar. Udah deh, gue doain, gue doain, gue doain, gue doain, gue doain. Ya, oh gue doain, gue doain. Biar lu lancar ya. Amin. Ya, ya. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Kenapa sih ngapain kapan? Itu mah doa cebok. Ya, doa makan, baca. Bang, gak usah lama-lama baju hitam, celana hitam. Dijahit aja pakai benang. Lu jago berantem, kita tentuin nyari siapa yang menang. Boleh bang. Musik. Bang, keluar, keluar. Panggil temennya. Bang, mana lagi bang jagoan lu? Akhirnya menang juga. Apa sih? Ini hari kita keroyok. Apa sih? Ini hari kita keroyok. Ya. Boleh sekali tiga. Empat, apa yang satu lagi duduk? Butuh kecap. Ini hari kita habisin bang. Jangan sampai masuk bang. Mundur, mundur, mundur. Asmurannya kamu. Asmurannya kamu lagi. Kayak narik tronton. Nah dia. Wih, dia belakangan gua. Apa? Ini bang jatuhin dia di lingkup bang gua kasih. Gua telat. Tangan lu nyambung aja ya. Ayo macan. Garung, ayo garung. Keburu lu kerja mobilnya itu. Mau kata apa? Gimana bang? Jatuh sama bang udah pada jatuh semua bang. Masih ada? Masih ada nggak? Gimana bang yang lagi jongkok? Eh bang, mangga sembarang mangga. Mangga yang satu tolong petikin. Eh saya bangga bukan sembarang bangga. Mantu kayak yang bang oke yang kira ada parepin. Oh, jadi kita diterima nih bang. Terima bang. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marhaban ya.